Alhamdulillah teman-teman, nih kita sudah berada nih di daerah IKT Tanjung Priok teman-teman ya. Nih mobil dari Auto Fam nih teman-teman, dealer terbesar di Cibubur dan Mangga 2 Square. Kita akan kirim mobil BMW X3 ya, yang X-Drive juga ya. Ini just info harga sekitar 800 jutaan teman-teman, yang akan kita kirim langsung dari Jakarta, dari Tanjung Priok tujuan ke Makassar teman-teman. Nah teman-teman semuanya, sobat-sobat Alfani, jangan ragu lagi mau kirim kendaraan ya, langsung aja ya teman-teman ya. Alfani Berkah Logistik, solusi pengiriman terpercaya dan amanah teman-teman.